Assam along ke dodun barim hektik karbiatum kapaprang dunang jalar Bodo akhei tum kapaprang dun. Kebang ji mati jonga chiklo winter session ahut pen assembly along Bodo alam penta ningje dun longpo. Bodo akhei tum puthot kengka misi kapaprang dun thu. Lapen Assam arlo kaboche dun Bodo akhei aphan isi ningkarong abirta. Bangso ningkarong abirta lapuson henlo Assam along BJP asarkar kachari aja kongbang det pen Assam Assembly along Bodo MLA atum methang akhei alam pen lamthe jaipon longpo. Lapuson avarsai kelongpon Bodo akhei aphan isia phulkimu momo alongta dopo. Bodo akhei alam pen Assembly along lamthe ke jai dun avarsai kapathik pon akimiaron kapangcheng pon iji laki non ke bangji mati jonga chiklo kapedo ponji winter session ahut pen. Bodo akhei alam aki apharman Assembly along kaprek asel kapathik pon dopo. Labang swabirta lake Speaker Biswajit Daimari and Parta Deputy Speaker Dr. Numol Mumin Kachetongdun kidamtang bosik ni final gap arnia maya long pensi klarda birta pachetak ponlo. Bangso maya long pen kapachini pona birta lapuson henlo Assembly along pen kepaklang pona kitab doan Bodo alam pen kelar padopon etpo. Tangte koson lo karbi alam pen abangke. Apor ko ander jilang. Hemprek po alam pen rat chariali cu enchot puma. Karbiang long life pen kepaklang pon labang soa birta ning hondo alam. Tangte karbia tumma district kelong cheng mate Bodo akhei tumlo. Labang so karju alam boy koson lo ini tumangbong kachethak po. Nona teng benjong si langdam pulote ke claim ke dam ponang jiason ong dung si dolan. Assam Assembly along Bodo MLA tum methang alam pen session kang ni ponahut lamthi ki jai dunong jabar sai thir klong long pon pupasi Speaker Biswajit Daimari pen pangdak pon. News Desk report Karbi Anglong Live.